Balipathar along EM Jagat Sing Engti pen ason ason ahormu keron. Ujjwala Plus scheme a-gas alam pen Hamren Ithi Barem Indian Gas Refilling Point along sarpimar atum kachekom dam. Bokajan along KSA, AISA, SYJ, SYC lapen AJYCP atum dharna kangni. Adap birta along pen kardom pajirlo. Non birta angton pen arju-ik tha. All Assam Student Union lapen hamphang asong 28 atum patirpi ponsi Vosik niphai 29 arni Citizenship Amendment Bill 2016 aputhak ardi dojot pen kachesong asai kedeng. Labangso kachesong ajaimek along Karbi Anglong pen KSA, KSU, KYO, HPYA, UKSA, AICSU, KCS, GGKSA lapen KLA chetongdun. Anparta prekjam alongri pen kevang asong atum chetodunsi Guwahati Chandmari pen Lotasil Pathua Club an armu kachejeng asai padopon. Armu kachejeng ahut Bangladeshi go back pu ase kethe pen taramsi Chandmari Guwahati rongsopi par ongpluklo. Lapen anparta Citizenship Amendment Bill 2016 aputhak Assam government atum kekhamkhe dovek nangji puta kehang pasoponthu. Number 22 Sarupathar MAC constituency angkang apharman gop pen rat aphan kepanongsi ason ason nangkele ahormu keron amei kepadopon abirta KAT News apherangke Anand Terang pen birta nangpale. Hunaram Singnar pen kachephai phupon amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti chetongdun. Phapangjang alohi Sarupathar VDC Chairman Riso Singnar, Bokajan Block Mondol achunbang Lokhiram Rongpi, Block Mohila Morcha amaiphi Kakrung Hansepi, BJP East Karbi Anglong District Mohila Morcha dunmaiphi Kareng Teronpi, Thiram Bey lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Mei along EM Jagat Sing Engti pen chetongdun Local Committee Self Help Group lapen rat angno lam kejaipon ke so-arlo atum abangphutin ta Self Help Group kachesengji aphan pachini. Sorkar pen saikam kaprek kaprek pen nangkele ahormu chetang an cheronpon lonang. Lapen chetangte anta ning ke-oiji alam ave. Athe lason thakthaksi ansose nangkele thujilang dolang. Lapen BJP Parivartan asorkar atum non hetjong Council Foundation Day ahut kepangdakpon constituency tin aphan kepanongpon kuti 10 10 pathikpon tanglo. Sarupathar aphan ta kuti 10 dolo, lasi chingthurdun bomlo. Lapen non amat ta penang an asai kedengpon ason an keklempon bom pusi mei along lamthe jaitekang. Kedukdet ahemtun atum aphan sorkar pen panongpi adontin ta gas amei chotun chodang long nangji pura Ujjwala Plus pu akimi scheme pangdakponlo. Laso aputhak Indian Oil Corporation asaiki atum pen Hamren along kedamtang aro chiklo rat aphan pangrumsi scheme aputhak mei kepadopon abirta KAT News apherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Labangso scheme aputhak alanglitum pen rat aphan lamthe kejai tekang ateng ke sika isi ta pinangne pusi than tekanglo. Bonta non malom Hamren along Ujjwala Plus a-gas kelongdunji aphan sika 670 an lapen sika 608 an ke-enpon apadokok pu ajoine Vosik niphai 29 arni Hamren Mohila Samiti pen jalinsi sarpimar atum Hamren Hithibarim Indane Gas Refueling Point along todam paklo. Akejoi pensi kipiji sika isi ta pinangne pule kopi apotsi anuttin along pen sika 670 an nangke-endunlo pu aning kechepathi rinti erset prungsetlo. Pi alamthe pensi dak kachingrum nangkoklo? Nelitum dak kachingrum nangkok alamthe ke nelitum sarpimar atum aden nelitum isi akenangsot nelitum kani kangtum angsot nelo. Nelitum bang ko-an abang pini nelitum ladak lo kachingrum nang arap anam ke. Laso a-gas aputhak si nelitum chingrum nangkok. Lasi laso a-gas aputhak nelitum ko-an ne tangka poisa nelitum pilo. Isi along pen 200 atangka nelitum jumalo form along. Lata ro kon ke 250. 200 pi pen neliphan ason abang ke nangtum ke nangtum ka-apply abang ke Indian pu along pulo Bharat damjui tang ho. Sosi nangthan taplo. Si nelitum nangkehok per abang nelitum chinine, Bharat puta chinine, Indian puta chinine. Muthe apply lo, apply lo, lang chot, long nangji, long nangji, lang chot nelitum ke. Lasi neli ahin pen ke non immediate laso apor long nangpo, longle pulote itum pini pen ke so dukan kan. Oh, nangtum baki abang ke gas longledet apot. Oh, gas longledet apot. Aro isi abang ke lapu helo. Ta mane gas ador abang ta adhoc aphan from nam pulo. 200. Adhoc aphan ke 250. Lason kali mati, heri enrap pen nang ya, isi 200 pusi isi ador si enrap pen nang. Kopi pu la pa belek. Akejoi pusi pute akejoi ta kalidetlo. Anke 1700, 1700 lo ke-en. 1750 toka lo kisuman aphan ke, lapu kali mati. Akejoi kalidetlo lake, akejoi ka pusi pute akejoi kalidetlo lake. আপুনি কিমান দিছে? মই ফাৰ্ষ্ট দিছে 100। তাৰপিছত লাষ্টত আকৌ 250 দিছোঁ মই। অ। গোটেই কিমান দিছে? চব, 350। 350। Nangli ko-an lo? মই তে 100 দিছোঁ। 100 দিছে? 100 দিছোঁ। ফটো দিছোঁ। চব ডকুমেণ্ট দিয়া হৈছে। আমি আগত দিছোঁ এপ্লাই কৰোঁতে 100 টকা। অ। এইটো পোৱা নাই। আকৌ এতিয়া বৰ্তমান আকৌ এপ্লাই কৰিছে 250 টকা। অ, দুইবাৰ এপ্লাই কৰিছে? অ, দুইবাৰ। আমি দুইবাৰ এপ্লাই কৰিছোঁ, মই এপ্লাই কৰা নাই। ডকুমেণ্টছ দিছোঁ, কিন্তু সিহঁতে খালি ৰখাইছে। আমি দিম নহয়, আহি আছে। আমাৰ কথা কি হৈছে? এনেকা কৈ কৈ সিহঁতে ৰখাইছে, কিন্তু আমাক সিহঁতে দিয়া নাই। Pini an lam kachethan aphi Food and Civil Supply Assistant Inspector Manmohan Majumdar aphan ta hangdetsi laso aputhak kachingvai padoponlo. Laso along KSA lapen Hamren along ardi doklong asongja atum ta chetongdunsi kachingvai patepsi pipotsi kadokave atum along pen tangka ke-endun nangkok ma lahai alamthe aning kipung asarbimar atum aphan than paklardunlo. Birta kiripdunlong ateng ke sorkar pen Ujjwala Plus lake akejoi pulo. Bonsitame Hamren an gas nangkepaleji lapen lo kejokdun abangpi atum amen kethon kevan anam ke sorkar ke thikponpe. Lasi tangka endun nangkoklo pu alam klanglo. Ajat pen sitame tangka ke-en abang pajum nangji pusi rat chekroi sar pen sika 200 an ke abangphutin along pen endun sita melo pusi kachingvai kepadopon along chekroi rinti. এইটো প্ৰথম কানেকশ্যন লওঁতেই আমাৰ যিখিনি খৰচ হয়, বিশেষকৈ 1600 টকা যিখিনি প্ৰথম খৰচ হয়, সেইখিনি ইয়াত সম্পূৰ্ণ ফ্ৰী আছে। ইয়াৰ লগত আমাৰ ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা 1000 টকা এডিশ্যনেল ফ্ৰী কৰি দিছে, যেনে তাৰ বাবদ চৌকাখন গুচি গৈছে। আৰু যেতিয়া আপোনালোকে ৰিফিল কানেকশ্যনটো লওঁতে প্ৰথম অৱস্থাত আপোনালোকে কোনো পইচা নিদিয়াকৈ ভৰ্তি চিলিণ্ডাৰ এটাও ল'ব পাৰে, কিন্তু আপোনাৰ 3 মাহলৈকে কোনো ছাবচিডি নাপায়, তাৰ বাবদ আপোনাৰ পইচাটো কাটা যায়, কাটিব, আপোনাৰ একাউণ্টছৰ পৰা কাটিব, সেই যিটো ছাবচিডি থাকে বা তাৰ পৰা কাটি যাব। গতিকে প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ উজ্জ্বলা যোজনাটো খুবেই ভাল বস্তু। গতিকে আপোনালোকৰ কানেকশ্যনটো সম্পূৰ্ণ ফ্ৰীয়ে আৰু। তাৰ পিছৰ পৰ্যায়ত যেতিয়া আপোনালোকে চিলিণ্ডাৰ ল'ব, ৰিফিল চিলিণ্ডাৰৰ বাবদ কিন্তু পইচা দি পেলাই ল'ব লাগিব, কিন্তু ছাবচিডিটো পায়। ইয়াত কানেকশ্যনটো ফ্ৰী আৰু চোলাখনো ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা সম্পূৰ্ণৰূপে ফ্ৰী দিয়া হৈছে। 1600 টকা চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা দিয়া হৈছে আৰু ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা 1000 টকা ফ্ৰী দিয়া হৈছে। মুঠতে 2600 টকাৰ হেৰিটো সম্পূৰ্ণ ফ্ৰী হোৱা দিয়া হৈছে। Hamren Mohila Samiti pen labangso Ujjwala scheme a gas ador keso aputhak kodak pen labangso gas agency alongsi vanglo. Lasi labangso kachingvai along abangke alangtum abangke 700 si kedamtang masap enbom pulo. Lasi non abangke Hamren Senior Citizen lapen Hamren Mohila Samiti lapen Hamren along kaprek kaprek organization pen chingvai pon pen non abangke alanglitum sami ador pakom ponpo pusi alangtum ningje pon pen non abangke alangtum 200 an ke en ponpo pusi alangtum pen chechak ponlo. Lapen labangso 200 en ponpo pu kachechak along Hamren along Senior Citizen lapen Mohila Samiti lapen non kaprek kaprek organization lapen labangso non labangso ador the-ong pu alangtum kaningje pon sami aning ingsam pon pen aning ingsam ponsi labangso amei abang chechak ponlo. Ahokpet abangke labangso Ujjwala scheme a gas abangke akejoi si enai apotlo. Phutpi sami alangtum sami la gas along kethai cheng abangke 762 rupees thainang, labangso poisa pinang pusi alangtum ningje ponlo lapen kedam kevang dak pen heloving ajok gari bhara lapen load unload lapen kecho kejun labangso alangtum hisap thai pensi alangtum la 200 abangke en ponpo pusi chechak ponlo. Non malomso apor aphan birta mo ington pon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। হেৰা, NRCৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন যে প্ৰকাশ হোৱা কথা আছিল, কিবা গম পাইছা নেকি? বিজ্ঞাপন এটা পাইছো দাদা। ব'লক দাদা, NRC office যাওঁ, ভালদৰে সবিশেষ জানি লওঁ। ব'লা। ছাৰ। আহক, আহক। কওকচোন, কিয় বা আহিল? NRCৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন যে প্ৰকাশ হোৱা কথা আছিল, কি হৈছে তাকে জানিবলৈ আহিলোঁ। উচ্চতম ন্যায়ালয়ৰ নিৰ্দেশ অনুসৰি পৰীক্ষণৰ পাছত যোগ্য বিবেচিত সকলো আবেদনকাৰীৰ নাম সন্নিৱিষ্ট কৰি নিৰ্ধাৰিত সময়মতে NRCৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন প্ৰকাশ কৰা হ'ব। খচৰাখন ওলোৱাৰ পাছত বা কি হয়? NRCৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন প্ৰকাশ পোৱাৰ পাছত দাবী আৰু আপত্তি জনোৱা প্ৰক্ৰিয়া আৰম্ভ কৰা হ'ব। দাবী উত্থাপনৰ প্ৰক্ৰিয়াটোনো কি? NRCৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাত যদি কোনো আবেদনকাৰীৰ নাম অন্তৰ্ভুক্ত নহয়, তেন্তে সেই আবেদনকাৰীয়ে নিজৰ নাম অন্তৰ্ভুক্তিৰ কাৰণে দাবী দাখিল কৰাৰ আকৌ এটা সুযোগ পাব। আৰু আপত্তি জনোৱাৰ প্ৰক্ৰিয়াটো কি? যদি কোনো অযোগ্য ব্যক্তিৰ নাম NRCত সন্নিৱিষ্ট হয়, তেন্তে তাৰ বিৰুদ্ধে আপত্তি দাখিল কৰাৰো সুযোগ পাব। ছাৰ? কওকচোন। মই যদি সকলো তথ্য পাতি ভালদৰে পৰীক্ষণৰ সময়ত দিব নোৱাৰিলো, তেন্তে মই সেই তথ্য পাতি আকৌ দিয়াৰ সুযোগ পামনে? চিন্তাৰ কোনো কাৰণ নাই। আপুনি তথ্য পাতিসমূহ দিয়াৰ আকৌ এটা সুযোগ এই দাবীৰ সময়তে পাব। দাবী আৰু আপত্তি দাখিল কৰা পদ্ধতিৰ বিষয়ত সুকীয়া বিজ্ঞাপনত প্ৰকাশ কৰা হ'ব। অ', তাৰমানে এইখন চূড়ান্ত NRC নহয়? নহয়, এইখনো খচৰা NRC। সকলো দাবী আৰু আপত্তি নিষ্পত্তি কৰাৰ পাছতহে চূড়ান্ত NRCখন প্ৰকাশ পাব। আৰু এই চূড়ান্ত NRCখন 1971 চনৰ 24 মাৰ্চৰ মাজনিশাৰ সময়সীমা অনুসৰি সকলো প্ৰকৃত ভাৰতীয়ৰ নাম অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হ'ব। NRC আমাৰ অসমৰ কাৰণে এখন গুৰুত্বপূৰ্ণ দলিল। আহক, আমি সকলোৱে একেলগে NRC উন্নীতকৰণ এই প্ৰক্ৰিয়াত সহযোগিতা আগবঢ়াওঁ। Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mo pi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo number 2 Phuloni constituency angkang Panigaon arong kekrongput Langsomepi aroi along langroi ariri along kebui kabidet ajok aningkanvang ta hadak arat atum jasemet pen barla apor ahut lang ethe akesung pen chechak nangrenti pusi pherangke aphan hadak arat atum than pachini. Phuloni constituency angkang Langsomepi aroi henlo ningkreng barla apor setame lang kethepthe lapen barla apor ahut arve janglote labangso aroi lang thedut titi. Laso ajok lang kangten pen rong lang kanglum lapuson aphong dopiklo. Aningkanvang ta batai hini kethom ke rong arlo lang inglumlo. Lasonsi kacheleng atovar pen chenglok kachopangreng alang ok anta lang kethe along dun-et lapusonsi nangmanlo puta lamthe jai renti. Jasemet pen National Highway 36 atovar ketengpong penta lang kethe pen kaphere meme do puke majok ta National Highway 36 atovar kacheleng arat atum thekpronglo puta lamthe jai renti. Lasi BJP rat pangri pen bangso Langsomepi aroi ari along arlong bui pen hadak lang kethe akesung kephover arat atum aphan pajoktha puta pherangke angno rat atum ningje renti. Bokajan SDO Civil Hasaihem athengno along Vosik niphai 29 arni analo porphai 1 apor pen Karbi Student Association, All India Student Association, Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad, Student and Youth for Justice lapen Student and Youth Council atum chelangsi dharna kangni. Alangli pen kejongpon lake Karbi Anglong angkangpi arlo forest gate kebiponji aphansi ardi pipon. Athe laso forest gate amokha kavedet ajoksi kaike ingnam athengpi kanghu anparta ason kaprek kaprek ahormu kaike Karbi Anglong pen angtan ponbomlo. Lasi ajat abidi pen non methang alongri along hormu kanghu pen kekhangji pulote prapjin pen lahai pinpur alo along kejongpon adim kepangni ponji aphan choningri. Dharna ingnidet aphi Assam Chief Minister aphan panongsi Bokajan SDO Civil arideng pinpur alo epak pajirdamlo. BJP sorkar vangve aphrang ke Congress sorkar si dak Karbi Anglong Karbi Anglong Autonomous Council pen ong ne revenue kelong ke lake Forest Department pen helo. Eta puthot non BJP government vangve pen chela border area along je forest gate la, kothai lap kepave lap pen je Karbi Anglong along je the mineral resource the sangti punon, arong punon, kongde kelok punon, koila punon ta illegally pensi la ponbomlo ba kanghu pensi la ma ponbom. Laso aputhak si nelitum ning duklo je, laso ajoine si pini program nelitum kesong program nelitum neli choningri je immediately je the Karbi Anglong abangke every border area abangke forest check gate ke dak ke kedo kenangsot. Kedo kenangsot si lahai jongsi itum Karbi Anglong lahai check gate jongsi Karbi Anglong mineral resource anke itum aphi ke ingbola bi ba iphrang ke itum aphi ke ji si neli matha. Adap birta abang lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.